Kawan nyampak, nah. Itu orang marah, yang nyolek itu marah. Tibo-tibo megang tangan di sini, sakit samo di sini. Gebuk pakai balok. Kayu. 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 Nah, yang bawa motor, yang bawa motor, motor tu sikok. Katonyo, "Kau ni lolo nian," kato yang naik motor tu katonyo. "Wong nak nganter kau," katonyo. "Kau dak galak, dak galak." Kato aku, "Aku ni dak kenal dengan Oom." "Sudahlah," kato aku. Cak itu ku, sudah kabur Oom itu, diusir Pak De, Pak De. Dio ngomong cak mano dio nyo pas dio nak ngambek narik tu? Hah? Ngomong cak mano dio pas ngajak tu? Pas ngajak yang mano mobil? Iyo. Katonyo, "Payo melok," katonyo. "Sekolah di mano, Dek?" "SMP Negeri 30," katonyo. "Jauh itu, payo melok, pe." "Idak ah," kato aku, "aku pacak jalan," katonyo. "Payo naik mobil," katonyo, "kito lewat sano." Kato aku, "Dak pernah aku lewat sano, jadi aku dak tau." "Sudahlah," kato aku, "aku nak jalan." Katonyo, "Payo melok, pe, dak papo," katonyo. Aku dak galak, dak galak. Sudah, mau. Ditarik-tariknyo dak itu? Oh, sempet. Iyo, ditarik-tariknyo. Nak disuntik tadi yang tadi? Iyo. Bola sudah bawa suntikan dio? Sudah, suntikannyo tu besak panjang. Di daerah, nyuntik kan, daerah mano nak suntiknyo, Dek? Hah? Di daerah mano nak suntik? Di bagian mano? Di tangan apo? Oh, nak di sini nah. Elsa cak ini ke tangan dio, marah dio tibo-tibo. Nyengkem tangan, narik-narik. Jadi lu izin, awalnyo nak pergi sekolah apo balik sekolah? Pergi sekolah. Masih pagi. Pagi, pagi. Paginyo. Memang dio ni pagi terus dewekan tu dari sekolah. Pas ketemu itu pas yang bemotor dulu apa yang bemobil dulu? Bemobil dulu, yang mobil tu kan di lorong kecik. Nah, pas ketemu itu belok langsung balik, balik. Belok balik lewat jalan lain, ketemu lah yang Pak De, Pak De itu.